Roti. Raspberries. Oh, sorry, blackberries. Some nicely ripe ones. Blackberries. Oh, look at that. Peace. What do you think? It's amazing. खट्टी है, मजेदार है. Good. वो रोक दो. टोरंटो शहर बहुत खूबसूरत शहर है. ठंड में तो लग पता जाता है. खैर सर्दियों में तो एक अलग मज़ा है, लेकिन गर्मियों में ना इसका एक अलग रूप होता है. यहाँ बड़े फेस्टिवल्स हो रहे होते हैं, मेले हो रहे होते हैं. इस दफ़ा मैं आया हूँ इंडिया फेस्ट में. यहाँ इंडियन एक फेस्टिवल हो रहा है जिसके अंदर बहुत सारे वेंडर्स आए हुए हैं और मैं भी एक पाकिस्तानी ब्रांड को यहाँ पे लेके उसको मुतारिफ़ करा रहे हैं इंडियन कम्युनिटी के अंदर. हमारे मसाले हैं और यहाँ पे वैसे तो बहुत कुछ है खाने को. पाव भाजी, वड़ा पाव और आइसक्रीम, फालूदा, आई मीन यू नेम इट. यहाँ पे सब कुछ मिलेगा. बहुत सारे लोग हैं, दुनिया भर के लोग आ रहे हैं, एक्सपीरियंस कर रहे हैं और साथ में यहाँ पे कुछ परफॉर्मेंस हो रही है जिसमें लोग यहाँ पे डांस हो रहा है, म्यूज़िक है. सो इट्स रियल फन. जब मैं टोरंटो आया हुआ था, मैंने एक मेरे दोस्त हैं जो कि इंस्टाग्राम के दोस्त हैं, नेल्स ने कहा कि आप जा रहे हो यार, एंड इज़ वेरी प्राउड गुजराती कि मेरी बेटी से ज़रूर मिलना. तो उर्जा मुझे मिलने आ रही हैं और उर्जा के साथ मैं आज पूरा दिन इंडियन गुजराती फूड मैं ख़ास तौर पर एक्सप्लोर करूँगा. उर्जा एक शेफ़ भी हैं, यहाँ पढ़ाई कर रही हैं. शी इज़ वेरी यंग टैलेंटेड गर्ल जिसने मुझे पूरा विज़िट कराना है आज. हम साथ में एक मॉल में गए. बड़ा खूबसूरत सा रेस्टोरेंट था. उस रेस्टोरेंट के अंदर जो बड़ा फ्यूजन फूड था वो हमने एक्सपीरियंस किया. म्यूजिक, फ्रेंच विनेट्स. गोलगप्पे एक नए रूप के साथ देखे. धुआं निकलता हुआ उसमें स्मोक के साथ. दिस इज डीकंसिडर्ड पानी पूरी, येलो लाइक पानी. Sorry. What do you think, chef? Man, nice robusting flavor, especially the kala namak and the zira. It hit me there, but nice spicy. Very nice. Very creative. So, what we have here now? So this is the tandoori soya chop. Tandoori Soya chop. So this it's- is like a vegan version, what vegans eat as in place of chicken. So, what's in it? So it's made from soy protein. The texture, it is exactly like chicken. Wow. This is not vegan, I would say, because it has like yogurt and butter and everything. But this is something that has like a chicken texture. So if you are planning to turn into a vegetarian or a vegan, this is your call. All right. Vegan chicken. Vegan chicken. Oh, look at that. Looks like a chicken. Nice. The texture and everything is perfectly like chicken. Oh. Chewy? Any difference from the chicken texture? No, really. I mean, wait, I'm in falling in love. This is much nicer. Nicer than chicken. So guys, if you're planning to be Vegan. a vegetarian or a Yeah. vegan, this is something that should be on your Amazing. grocery list. Amazing experience. So finally, Chef Saadat is trying the Mumbai Vada Pav at Fuzzy Cafe. And look at this. Nicely done, toasted bun with the I think this is a green chutney and an imli chutney. Imli chutney. Look like a sliders. Love the balance, the crunch. The crust is nice from the bun, toasted, and the potatoes and the imli tikki. What do you think about the spices? Just right. It's not killing you. You're enjoying the whole thing. I'm loving it.
Beautiful. We are gonna do the quick meal. We are gonna do the plain paper dosa, and then we are also gonna do the plain rava dosa. And can we get 2 filter coffee, please? So what's a plain paper dosa? So plain paper dosa is just more thin. Okay. You'll see it's very crispy, and the rava dosa will be like more with like a net-looking texture, and you'll see the texture between a plain dosa Sure. and a rava dosa. Let's see. Alright. Yeah. So chef's trying the filter coffee. It's filtered the coffee. South Indian filter coffee, where What the is milk is frothed from a very high ऊपर से फेंकते थे. end. Wow. So the milk gets frothed. drink it in this or this is very hot? Yeah, you have to pour it in that one in order to drink it. Oh boy, it's hot. Oh, nice. So it's like a normal Nescafe. Normal It's coffee, the but way it's more creamy. More creamy. Nice. It's a good one. I like it. मतलब it's so big, my frame में भी नहीं आ रहा. Yep, this is the very big. Oh, look at that. And it's a paper. It's a paper dosa, so the texture is like very thin than a normal dosa normal that dosa. you usually get. Oh. So chef's trying the paper dosa. Chef, So it's plain. it's plain paper dosa. Nothing in it. And this is a chutney. The tomato Oh, that's the chutney. chutney I was talking about. Yeah. Oh, amazing. What? It's The nice tomato cake, chutney. nice tartness with the tomato flavor. Thank you. And That's our rava dosa. same chutneys. Same chutneys, but the texture is so much different It's than more of the a like a wrap. like a web of Yeah. And that's a sambar, no? This is sambar, the yellow one. Yeah. the yellow one. Wait, I'm in heaven. Oh, what a unique flavor. I like mustard. I think it has mustard seeds in it. Mustard seeds. Very nice. Oh, Urja, what we have here now? मतलब इतना खाना कौन खाएगा मतलब? अच्छा भाई ये. So this is a variety of South Indian rice. Okay, that's This is the bisibili rice. Bisibili? The bisibili rice. Bisibili I rice. love. Oh, that's a rice. Yeah, this is rice. okay. Like the South Indian khichdi with like tamarind, and so it's gonna be like more spicy and Okay. tangy. And what we got? This is our curd rice. There's a curd rice. There's a lot of rice here. Yeah, this is the curd rice. This is the pickle, obviously, and this is like the spicy rice. Okay, so it's all about rice. It's this is a rice platter. What is this? Is like the chana and the salad with like There's no rice in the it? cabbage. There is no rice in this one. This is like the sweet version, Of the payasam. Yeah. Oh, it's called paisam. Oh, beautiful. कौन खाएगा इसको? अब इनके घर में आ गए हम ऊर्जा के, और यहाँ पे इनके रूममेट्स भी हैं, और ज़बरदस्त है कि बड़ा यू नो टेक्स मी टू बैक डेट्स जब हम कॉलेज लाइफ में होते थे, कैसे रहते थे. लेकिन ये तो बड़े खैर साफ़ सुथरे और बड़े ऑर्गेनाइज रह रहे हैं. हम बैचलर से तो बहुत ही बैचलर का घर कैसा होता है. बट आज ऊर्जा ने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बनाई. दाल भाटी जो कि वो एक रोटी को बेक करते हैं, बाटली सॉरी, और उसको फिर दाल में डाल के खाते हैं. वेरी यूनिक फ्लेवर्स. ख़ास तौर पर यहाँ पे इसके पास बहुत सारी चीज़ें इतनी जल्दी बनाई हैं अमेजिंगली कि मैं खुद सरप्राइज हो गया. मैंने कहा यार इतनी जल्दी कौन कैसे कुछ बना सकता है. इनके पीछे बैकयार्ड है, वहाँ पे कुछ चेरीज लगी हुई हैं और बहुत सारी चीज़ें लगी हुई हैं, हर्ब्स लगे हुए हैं. वैसे वंडरफुल एक्सपीरियंस टू मीट यंग पीपल जो कि इतने फूड से उनका इतना लगाव हो, और ख़ासतौर पर मुझे इनसे सीखने का बहुत मौका मिलता है. So, by the way, look at the masterpiece she created for us. Amazing. I could never think of beetroot carpaccio. Yes. Ah, look at this. Look at this. You know what? I never thought it was going to taste so good. It's not too sour from the yogurt, but I think it's a yogurt. Yogurt's very nice. I like the kick of mustard oil, and the seasoning, the masala, chicken seasoning from the yogurt. It's amazing. Wait, मैं तो पूरा खा रहा हूँ.
आई होप ये जो एक छोटा सा ट्रिप था आपने इन्जॉय किया होगा। बट नेक्स्ट टाइम मैं टोरंटो जाऊँगा ना, मैं तो आपको पूरा शहर रच के दिखाऊंगा इंशाल्लाह ताला। I like dal. All that. The roti is supposed to soak the dal. Yes. That was nice. Amazing flavors. And there's a papad ki. That's very unique to me. Papad ki sabzi. Bismillah. Okay. Oh, not bad. Yeah. It's not soggy. No, it's not soggy. I mean, It's like al dente. I like it. It's like The a methi, desi what do version you of think about pasta. the methi? Methi is coming, flavor coming out very good. I thought it was going to be bitter. Bitter, yeah. No, watch that. Yeah, how do I eat this? You can just The chutney for anything? dal bati, yeah. Dal bati. Mix it with the dal. The dal. and eat it. ये जो गार्लिक की चटनी है ना, बॉस is the killer. We're gonna eat, so around 6. I'm just gonna take a bite of this churi. Dal bati churma with son papdi. I mean, amazing combination, है. Who could think of this? But thumbs up to her, Urja. Great job. In 2 hours, she prepared everything. We're having a great gastronomic experience. Right, her from her kitchen. Fresh herbs from her garden. And Rajasthani food. Enjoy.